Skang tha le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom bai phlai ye tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma san halai mari khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabamo ni kautma se. Abo le tma sing khe, taoh wo chung simo dei khe, Israel bai, akhe jang Lebanon, akhe Iran, akhe Gaza rao, oro onglai tongmo no tui ye, Bible bai khe krunglaimo de tong, Bible ni prophecy khesohmo ma de tong, abo ron no tui ye, buskang wo sasaohmo ma de tong. Bo ni kautma no tui se, tini bo khe Isor ni kautma chung san halai ma chung khe ha. Ami skang tha le nrao no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thoh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye, khnanai yo panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao no ang kaba ou. Are skang tha le chung kathingthai Bible kautang no chung pore chung phlaigra na. Jiskel songkhol 80 ni tangkhol 8 ni tangkhol 6. Chubagra Isor le bodei sa ou, Ang Israel ni mchung no brao ksaihma thanngmo jati rao ni thing ni thum la phuh, akhe abo jati rao ni thing yo ang kthar ongmo ma no siri phuh, arphuh wo se ang aini sleingha Jakob no rimo ha, abo sasaoh ni ha wo brao ma tong nai. Arphuh le brao aro wo kiraohnai kroi khe ma tong nai, akhe brao nouh tanglai nai, akhe grep blung kái nai. Brao mungha kau kroi khe tong nai. Arphuh ang brao no naisleh ye nainai rao ni sahka wo bichar khe nai. Arphuh se brao ang no brao ni Isor Kchusoyang hing ye si nai. Nai di ro chung pore khe chung mai ou, Israel jati rao no thum ye tuima ni kautma rao ro Kchusoyang Isor le sa tong. Yar mi Kchusoyang Isor Israel no thummaimo ba, Israel rao ba saih di pini khe ksaih ye ma tham de, ksaih ye ma tham nou. Kchusoyang Isor ni kau ang yo tong ya ye, Kchusoyang Isor ni kau la yamo panda se Israel jati rao le saih di pini khe, wak saih di, bok saih di khe, deso deso boi yo brao le sleing kláipai ksaihpai ma tham se. Abo le ongphuh ong sing khe, 70 AD wo se. Arphuh se Israel rao no Roman Empire bai khe attack khe yag ye, brao le saih di pini khe ksaihpai ma thanng, Jihudi rao le, bai Israel jati rao le. Brao ni ha ni baihkhouh ye se brao le ksaihpai ma thanng. Tma mi sing khe, brao Jisu Khristo no brao yachaoh la ya. Jisu Khristo no brao Kalbari kros wo mthoi hoih ou. Jisu Khristo ni thui ni dosa le chini bsa rao ni sahka wo nangthou hing ye brao yachaoh lamo abo ni dosa thuh mi. Yar panda se 70 AD wo khe Israel jati rao le ba Jihudi jati rao le wak saih di, bok saih di khe deso deso ksaih ye ma tham se. Arphuh wo chung sima le kma, Kchusoyang Isor kau ri phi tong ou. Ang uchih brao no thum ye tuiphi nai se. Brao ksaih ye ma thanngmo abo jati ni, abo deso ni ching yo uchih ang thum phi ye, abo brao ni ha wo ang le brao no uchih tuiphi nai se, are sa ou. Yar mi abo dei kheno chung tre tre Bible kautang pore pho chung mai ou. Kchusoyang Isor promise khemo tong ou Israel jati rao no. Jihudi jati rao no promise khemo tong ou, ang nrao no uchih thum tuiphi nai se. Chung Jeremia duari simo pho pore khe chung mai ou. Akhe Isaia duari simo pho chung pore khe mai ou. Uchih Israel jati rao no thum ye tuiphi nai se. Jiskel duari pho no sasa ou. Brao no le uchih thum ye tuiphi nai se. Israel jati rao no le uchih thum ye tuiphi nai se. Abo dei kheno chung nuh ou ne, Israel jati no uchih thum ye tuibi yagphi ha. 1948 wo khe Israel deso bahcha ha, Israel jati bahcha ha. Abo le buktui zaga wo hing se khe, aro chung pore khe mai ne, Jakob ni ha wo se uchih thum ye tuibi phi mi se. Abo Jakob ni ha le buktui zaga hing se khe, Jakob le buktui yo tong hing se khe, bo le Kanan ha wo se tong ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, Jakob le Kanan ha wo se tong ou. Abo Kanan ha no uchih Kchusoyang Isor Israel jati rao no ba Jihudi jati rao no thum ye tuibi phi ha. 1900 bosor, Israel jati rao le kma ye ma tham se, 1900 bosor. 70 AD wo, brao sitri mung ksaih ye ma thanng ye, brao bahchamo brao deso maimo le 1948 wo se. Bodei khe se 1900 bosor le brao bini deso sleing klái ye ksaihpai ma tong se. Bo se Kchusoyang Isor kau rimo dei khe, ang le brao no thum ye tuibi phi nai se. Abo Jakob ni ha wo tuibi phi nai se. Abo dei kheno Kchusoyang Isor tuibimo chung nuh nai. Fulfill. Bible ni kautma prophecy fulfill mungma chung nuh ou. Akhe mangthoh phi aro chung pore khe mai ou ne. Brao aro kiraohnai kroi khe ma tong nai. Kchusoyang Isor se brao no protection ri mi, nangkhruh mi, drao so mi. Israel jati rao le kiraohnai kroi khe se tong ou. Akhe mangthoh phi aro chung pore khe mai ha, brao nouh tanglai nai. Nouh kaham kaham brao le tanglai nai se. Nai di ro chung sema, Israel ni Tel Aviv, abo city no chung nai ha se khe, high tech city se ong ha. Betha nouh kaham kaham, bodei khe se ong ye tong ha. Nai di ro chung sema, abo Tel Aviv zaga, 1909 no poila Jihudi rao phai ou, arphuh le abo Tel Aviv zaga le haching lung se. Haphaih banchi se, maha mphang waphang pho kroi. Bodei khe se haching lung khe se ong tong ou. Bo se taoh wo chung are khe nai ha sing khe, chung se thanng naiphi mai ya pho, chung photo rao chung nai ha sing khe, Tel Aviv le high tech city se ong ye tha. Tei se yaphang le haching lung se. Bo se taoh le high tech city se ong ye tha. Tma mi Kchusoyang Isor brao no uchih thum ye tuibi ye srabo rimo panda se, brao ni sahka wo Kchusoyang Isor ni asirbad thuh mi se, taoh le bodei khe chápai chuhpai tha. Akhe mangthaoh phi ya ro chung pore khe mai ha, grep blung kainai are sa ou. Abo ma le bai khe di, Israel ha le tai se yaphang le ekdom haching lung se. Israel ni ha rao le haching lung khe se maha, phol phokra hamya kai pho, haching lung rao le hamya khe nai ha. Haphaih banchi zaga rao le. Bo se Kchusoyang Isor brao no srabo rimo panda wo ha pho se hamya ma thanng ha. Taoh le chung are khe nai ha sing khe, o Israel ha le betha ha kaham se. Phol phokra khe ye, kai ye betha hamnaima ha khe ong ye bahcha tong ha. Bodei khe se Kchusoyang Isor brao no srabo rimo ma chung nuhkhouh ye tong ou. Tma mi Kchusoyang Isor brao no kau rimo tong ou, ang nrao no thum ye tuibi phi nai, nrao grep blung kainai, nouh kaham kaham tangnai, nrao kri yag naima kroi khe nrao ma tongnai se. Are se Kchusoyang Isor kau rimo ma tong ou. Akhe mangthaoh phi ya ro Kchusoyang Isor tre kau rimo ma chung nuh nai ha. Ro chung pore khe mai ha, brao no naisleh ye nainai rao ni sahka wo bichar khe nai. Israel rao no naisleh ye nainai rao ni sahka wo Kchusoyang Isor le bichar khe brao no le bu nai se. Israel rao no ampanai rao, Jihudi rao no ampanai rao no le Kchusoyang Isor bu nai se. Abo kautma se taoh pungphai ye tong se. Bo chung siyanma nai di, bo Gaza ni Hamas rao Israel no ampa tong nai. Ampa se tangsa ye tong, aro panda se brao no Kchusoyang Isor le bu nai se. Bichar khe nai se nai, bichar khe brao no dosa ri nai, brao no bu nai se. Abo dei khe chung are khe nai ha se, Gaza le ekdom Kchusoyang Isor bu khui no ha. Gaza no tui ye pho, Bible wo prophecy khe ongma chung nuh ou. Chung bo kautang no chung pore chung phlaigra na. Zakharia bsung 9 ni tangba manchi ye tang douh. Askelon abo no nuh ye ma kri nai, Gaza pho abo no nuh ye ma kri nai, bari kosla mai ye muhkhang chaikhrouh ri nai, Ekron pho abo dei ma ong nai, bini asamo bthai gung chá nai. Aro Gaza ni raja khebu kma ye ma thanng nai, Askelon wo brouh tongnai kroi ong ye ma thanng nai. Brouh samtouh rao se Asdod wo le tongnaiha, akhe Philistin ni bakha no ang pairi khuinaiha. Ro chung mai ou, gbangma zaga ni mmung chung nuh ou. Ro keha chung mai ou Askelon, Gaza, Ekron, akhe Asdod hingma. Bo zaga le taisi yaphang ake phuh wo Philistine rao tongmo zaga se. Brao se aphuh bo zaga rao tong ou. Bo se to ro chung sima, to Philistine, Philistine khe ong tongnai rao le Philistine gboiso ya. Ake ni Philistine rao ya. Ake ni Philistine rao le, skang phuh nching yo se, Europe rao wo, akhe America rao wo migrate ong ye bo le repai tha. Bo se taoh wo, Gaza rao wo tong ye chung se Philistine, Philistine ye sa tongnai rao le, brao le sbo hing se khe brao le Arabian rao se, Arab ni brouh rao se. Brao se Israel no gingsa mi, chung se Philistine hing ye brao se yachaoh la ou. Abo le phuh yachaoh la hing se khe chung mai ou, May ni 28, 1964 wo se Philistine Revolution Organization bahcha ou. Abo se bahcha ou, abo Arabian ni brouh rao se sasaoh no Palestine hing ye yachaoh ye la ou. Taisi yaphang ni Philistine rao le brao le migrate khe se, Europe wo de akhe tre tre deso rao wo brao le saihpai tha. Bo se Arabian ni brouh rao se sasaoh no Palestine hing ye brao yachaoh la ou, Israel no gingsamo ni panda wo. Taisi yaphang ake nching se, Israel ni sutur le sbo hing se khe Philistine rao ne. Abo dei khe se brao sasaoh no Philistine hing ye brao yachaoh lamo panda se, brao ni sahka no Kchusoyang Isor pho bunai taoh le. Bami sing khe brao se yachaoh ye la mi. Abo dei khe no chung nuh ne, bo Gaza ni Hamas blung brouh rao, bo le, blung brouh rao se. Abo Hamas ni brao blung brouh ye bahchamo le, Israel no skmoih khuinai ni panda se. Israel no naisleh ye se skmoih khuinai ni panda chouh se brao le bahcha ou. World map ni nching yo Israel jati no le skmoih khuinai. Jihudi jati rao no lo skmoih pai khuinai sei, are se brao le, Hamas blung brouh khe brao le bahcha ou. Abo dei khe no brao, Israel jati rao no tang pho no tangsa ou. Are panda se Kchusoyang Isor kau rimo tong ou, nono naisleh rao no ang le bichar khe nai se. Abo dei no chung are khe taoh nai ha sing khe Hamas rao le kroi kha. Ro chung pore khe mai ha na, Gaza ni raja khebu kma ye ma thanng nai se. Gaza ni raja rao le sbo hing se khe Hamas rao no. Bo Hamas rao se, Gaza wo raja khe ha tui tong. Ro chung pore khe mai ha na, brao no ang, kma ri hoih nai se. Abo dei no to chung nai ha sing khe to present condition no chung nai ha sing khe nuh nai ha. Gaza wo le Hamas kroi kha. Saihpai se ma tha, Hamas ni chief no pho ba bomb bai khe peh ri ye, mthoi hoih ha Israel rao bai khe se. Bodei khe se to chung are khe nai ha sing khe nuh nai, Gaza le ekdom green green khe se nosto ongpai tha. Bodei khe se Gaza no le destroy khe nosto khe pai hoih ha. Akhe ro chung pore khe mai ha na, Philistine ni bakha no ang pairi khui nai ha. Philistine ni bakha ongma rao no Kchusoyang Isor pairi khui mi se. Omo no Gaza no Kchusoyang Isor bu khui ha. Kchusoyang Isor bu mi se. Israel rao deing yo Kchusoyang Isor bu khuimo panda wo ba mi, brao Israel ni sutur khe bahcha mi. Israel no brao naisleh panda se, tangsamo panda se, Kchusoyang Isor brao no yak pherao ye, Kchusoyang Isor bumo mthaima deing yo se, Gaza le ekdom chung nai ha sing khe nuh nai. Muha, nouh huh kam kroi kha. Bodei khe se gbangma brouh pho no thoi ha aro wo. Kchusoyang Isor bumo mthaima deing yo se, mami, Kchusoyang Isor ni sutur khe brao se bahchamo panda wo. Akhe mangthouh phi ya ro chung siatma, Hezbollah pho tong nai, Lebanon ni blung brouh rao Hezbollah rao pho se, jang Israel no tangsa ou, attack khe ou. Hezbollah Lebanon no tui pho no, Bible wo prophecy khe ma chung nuh ou, chung abo no chung pore chung phraigra na. Zakharia bsung 9 ni tang 3 ma ni chi tang 4 ma. Turon le sasaoh no drao ni kila kha ha, akhe brao rungha ruhphai no haduri dei bangri ye, akhe rangzag no lama kho ni harpeih dei maithao ri ye. Himba nai di, Kchusoyang le stoih ye lanai sei, bini jesuh tongmo rao no stoih lanai, akhe bini sompoti no sumundru wo khorao soing khui nai sei, akhe bung nobu hor bai chá khui yag nai sei. Nai di ro chung pore khe chung mai ha na, ro chung mai ou, Turon le sasaoh no drao ni kila kha ha. Bo Turon hingmo no chung English bai nai ha sing khe, Tyre se. Bo Tyre le taoh pho se Lebanon zaga wo tong ou. Aro se bo Hezbollah rao, bo Hezbollah pho blung brouh se. Bo Hezbollah rao ni nouh khe ye brao nouh tang ye tong ou, brao ni tongthai zaga. Aro se brao ni joto suh dhon sompoti, jang Iran rao bai khe brao no support khe ou. Nai di chung siatma, bo jang Gaza ni blung brouh Hamas rao no pho sbo support khe tong sing khe, Iran rao se support khe ou. Abo dei khe se bo Lebanon ni bo Hezbollah rao no pho bo Iran rao se support khe ou. Iran rao se million dollar khe rang ri ou. Abo rang joto se abo Tyre hingma zaga wo, Lebanon ni keha Tyre hingma zaga wo, Hezbollah rao tong ou. Aro se brao joto suh abo rang bai khe se brao missile rao pai ou na, brao ostro rao pai ou. Abo dei khe se brao aro rung pai ye tong ou. Bo se ro chung siatma, ro chung pore khe mane, Kchusoyang le stoih lanai sei, bini jesuh tongmo rao no stoih lanai. Bini sompoti rao no, abo joto rao no Kchusoyang se stoih lanai sei, are sa ou. Abo ma joto rao pho taoh wo chung nai ha sing khe, abo bo joto rao pho fulfill ongmo no chung nuh nai. Abo Tyre wo se Israel bai khe air strike khe ya, joto suh abo Hezbollah rao brao ni ostro tongmo, missile tongmo, brao ni joto suh weapon kaham kaham tongmo rao no pho destroy khe ou, lo, buphai pai ye khui ou. Kchusoyang Isor stoih lamo ni mthaima no abo. Nouh kaham kaham rao no pho, brao ro chung pore khe mai na, Turon le sasaoh no drao ni kila kha ha. Brao kila khamo rao no pho, abo nouh tangmo rao no pho, jang Israel ni air strike khe se, taoh wo chung nai ha sing khe nuh nai, chung khobor nai khe nuh nai. Bodei khe se boma bai khe peh ri ye se, joto no destroy khe pai hoih ou. Kchusoyang Isor brao no bu tong sei. Bekhe bu nai sing khe ro chung pore khe chung mai ha. Bung nobu hor bai chápai khui nai sei. Hor bai chápai khui nai sei sa nai. Chung nai na, boma bai khe khuikhlai ye mthoimo air strike khemo no le hor du klái khe nuh nai. Hor du no. Missile le hor du nuh nai. Abo hor du bai khe se brao no chápai khui no. Boro chung Zakharia sasaomo kautma le fulfill ongma no chung nuh nai. Tyre ni sahka wo fulfill ong tong se. Tyre Hezbollah ni sahka wo fulfill ongma no chung nuh ou. Hezbollah ni joto suh brao ni dhon sompoti tong brao no pho destroy khe ou, brao ni missile, brao ni joto suh pailamo ostro kaham kaham no pho Kchusoyang Isor se chápai khui ou, destroy khe pai khui ou, hor du krai ri ye, hor bai khe se brao no nosto khe pai khui ou. Bodei khe ro chung siatma, Kchusoyang Isor se brao no nosto khe ou, Kchusoyang Isor se brao no bu ou, tma mi sing khe abo Hezbollah rao pho, brao ni blung brouh khe brao bahchamo le Israel no skmoih khe ma se. Israel no naislehmo panda wo, brao no bunai ni panda se Kchusoyang Isor bahcha se, Kchusoyang Isor bumo ni mthaima se. Ama thoh phi ya chung tre de phi na Hezbollah no tui ye, prophecy khemo ma chung nuh ou ne. Lebanon no tui ye prophecy khemo. Chung Bible kautang chung pore chung phlai gana. Jiskel songkhol 8 ni, tang 20 ni che tang 23. Sa di, Chubagra Isor le bodei sa tong ou, nai di, ang le nung no chá yag ya ong ha, O Sidon, akhe ang le nini bsing yo aini phaing tongmo no phnuh nai ha. Akhe ang abo doli ni bsing ni brouh rao no bichar khe phuh wo, akhe ang kthang tongmo no aro wo phnuh phuh wo, brao ma si nai, ang no Kchusoyang hing ye. Nai di ro chung pore khe chung nai ha na. Abo Sidon hingmo zaga le bro sing khe, Lebanon ni keha zaga no. Abo Sidon no ang le bichar khe nai, are sa ou. Kchusoyang Isor bichar khe bu nai se. Tola chung tre pore khe na, tang 23 wo. Tma hing khe ang le abo doli bsing yo thoimari biaram hoihsing nai, akhe aro ni lama rao wo thui hiol ri nai, akhe taingthaih yag nai raobu abo bsing yo klái thoipai nai. Bukhaoh bukhaoh bai kadul yag ye, seing bai taing yag ye, arphuh se brao ang no Kchusoyang hing ye si nai. Nai di ro chung pore khe chung nai ha na. Brao no ang kadul ye taingthaih nai, búthaih nai. Lama lama rao thui sol ri nai, kadul ye brao no ang bú nai, taingthaih nai. Nai di, bo kautma pho taoh wo pura ong tong ou mthai mano. Bo Sidon hingma zaga wo, Israel rao air strike khe ye, gbangma nouh rao wo air strike khe ye, Hezbollah rao no attack khe ye, gbangma mthoi ou. Lama rao pho gbangma bodei khe brouh thoi rao mai ou. Mami sing khe, Hezbollah ni commander rao, brao gari bai khe thanng phuh rao pho, abo rao no pho air strike khe ye, abo gari rao no peh ri ye mthoi ou. Bodei khe se lama lama bang ya pho, Israel rao bai khe ye Hezbollah rao no mthoimo ma chung taoh news rao nai khe nuh ou. Bo kautma pho pura fulfill tongmo mthaima rao se. Bodei khe chung are khe nai ha sing khe nuh ou ne, Kchusoyang Isor se Israel rao ni baidouh ong ye jang Hezbollah rao no, Israel rao no gingsa tongnaima Hezbollah, Lebanon rao no Kchusoyang Isor bichar khe tongmo mthaima rao chung srai khe chung nuh ou. Ama thoh phi ya ro chung sema, leader rao no pho mthoihma ni kautma, Hezbollah ni leader rao no pho mthoihma ni kautma, Bible wo prophecy khe ma chung nuh ou. Phai di, abo kautang no chung pore chung phalai gana. Zakharia bsong suchi sama ni tahama ni che tang thamma. O Lebanon, nini doka rao no phiao di, horslai nini sidar mphang no khamri namo dei. Nai di ro chung sima le kmai si khe ro chung pore khe mai na. O Lebanon, Lebanon panda wo prophecy khe mi se. Nini doka rao no phiao di, nung lama phiao ri di. Abo lama phiao rimo le tma phaima si khe ro chung mai ou ne. Horslai nini sidar mphang no khamri namo dei. Sidar mphang no khamri nai panda doka phiao di, lama ri di. Nai di ro chung sima bo sidar mphang no khamri mani hing ye sasaohmo le tma si khe leaders rao no, Lebanon ni leader rao no, ba Hezbollah ni leader no mthoihma ni kautma se ro. Sidar mphang le kto si ne. Abo dei khe se bo leader rao ni kautma sa mi se. Hezbollah ni leader rao no pho mthoihma ni kautma ro se ro Kchusoyang Isor sasao tong ou. Abo le mthoinaima le sbo mthoinai se khe ro hor sing ye ro chung pore khe mai ha. Nrao doka rao no phiao di, lama ri di. Abo hor ni pho panda lama ri di, abo dei khe chung si ou ne. Air strike khe ye, abo buma bai khe ye air strike khe ye Israel bai khe se, abo Hezbollah ni chief rao no pho mthoihmo ma chung news nai khe nuh ou ne. Mthoi peh ha. Joto suh, Hezbollah ni chief houhgra houhgra tuiphang tuiphang no le air strike khe se, abo hor du bai khe se mthoi pai ye hoih ha. Chung tola tong te pore khe na tang naima. Chrihkhau ka di, o lai sakphang, sidar mphang baimo ni khe, mphang kchu ktor baihkhruhmo ni khe, ka di, o Basan ni Elon mphang, khomu ktorma se sphái yagpai ha. Khnahoih di, bera bruhnai rao chrihkhau kamo, brao ni bera chorethai kaham buphai khui yag mi. Khnahoih di, o bsa gobago rangsungmo, Jordan ni blung ktor kmoiri khui yag mi. Nai di chung pore khe mai na. Abo sidar mphang no kham ye buphai khuimo panda wo kahsra di ya nai sa ou ne. Nai di chung sima, Hamas ni chief no mthoi phuh wo, deso deso broi kahlai ou ne. Deso deso broi, Muslim rao, brao kahlai ou. Ro chung pore khe mai na, chrihkhau ka di, are kahlai di. Sidar mphang no buphai yo panda wo ka di, are sa ou. Amang thoh phi ro chung pore ma le, o Basan, bo Basan hingmo pho keha zaga se. Jang Lebanon ni south khouh bai, jang Israel khebu north khouh bai se abo. Le bo Basan hingma zaga tong. Aro se air strike rao khe ou. Jang Israel bai khe air strike khe ou, aro bo abo blung le kham tong sa, ro chung pore khe mai ou ne, Jordan ni blung ktor, kmui ri khui yag mi. Bo abo Jordan le bo Basan ni area bsing no klái sing ou. Abo ni blung pho se kham tong song ha. Hezbollah rao pho no aro attack khe ou, akhe Israel pho no aro attack khe ou, mami Israel se abo ha no capture khe ni nai tong se taoh wo. Are panda se Hezbollah pho attack khe ou, jang Israel pho no attack khe ou, bikhe se blung kham tongmo ni zaga se tong ha, bo Basan hingmo keha zaga tong. Abo le Syria bsing se klái sing ou. Abo zaga wo se bodei khe se to attack khe lai se kham tong bthaima ro chung ou. Akhe mangthoh phe ro chung ou ne, bera mruhnai rao ni chrihkhaoh ka di, brao ni bera choranaima rao kmuih thanng ni kautma ro chung ou ne. Leader thoimo ni kautma se. Abo se ka di are sa ou. Abo dei khe chung sima le kma nai di, bo kautma pho pura ong tong bthaima se. Lebanon no joto se tuiphang ong ye tongnai rao, Hezbollah ni tuiphang ong ye tongnai rao, brao joto no le Israel ni air strike khe se, boma rao bai khe se mthoipai hoih ha. Bodei khe chung sima le kma, Bible ni prophecy, taoh chini saoh wo se, ake phuh chi soisao tongma kautma se, taoh chini saoh wo sro se pura ong tongmo ni bthaima rao se. Chung tola chung pore khlai na, Israel rao no le brekhe ye drao wo so nai. Abo ni kautma pho Bible wo prophecy khemo ma chung nuh ou na. Chung Bible kautang chung pore chung khlai na. Zakharia bsong songchinoimo ni tang chai. Abo sal wo Jerusalem ni brouh rao no bung se phui ong ye drao sao nai. Abo sal wo brao ni bsing ni phaing kroithaiha pho Dayud dei phaingnang ongmai yag nai. Are ong khe, Dayud ni nouh brouhbu Isor dei, Kchusoyang ni angel dei, brao ni sahka wo tuimai yag nai ong nai. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Abo sal wo Jerusalem ni brouh rao no bung se phui ong ye drao sao nai. Abo phui ong ye drao sao nai are sa ou. Abo phui le tma phi khe, ro chung sima. Abo phui le to chung sima le kma hing si khe, Israel ni bo Iron Dome hingma. Bo Iron Dome, abo khe kma hing si khe, missile defense system se na, Iron Dome. Abo joto rao se Israel no phui ong ye drao sao. Kchusoyang Isor se Israel no bo Iron Dome hingma ri se. Missile defense system. Amang thohphi ya tei keha tong ou, David Sling hingma tong ou. Israel no mthaoh sao naima. Abo se phui, Kchusoyang Isor ri se. Amang thohphi ya tei keha tong ou, aero ballistic missile defense system hingma tong ou. Israel ni bo ketham kau, drao sao naima phui se abo. Kchusoyang Isor se abo Iron Dome, akhe David Sling, akhe aero ballistic missile defense system dei yo Kchusoyang Isor se mthaoh sao ou. Nai di ro chung sima, 1 tarik ni hor wo chung nuh na, Iran bai khe attack khe mi. Ballistic missile, amang thohphi ya hypersonic missile bai torko se Israel no attack khe mi se. Nai di ro chung sima, Israel no le hypersonic missile se taoh pho kroi khou, taoh jora pho. Bo se Iran thing le bo hypersonic missile tong ou. Abo hypersonic akhe ballistic missile bai khe se Israel no attack khe ou na. 200 khan rocket pheh ou. Chung news rao nai khe nuh na. Bo se chung sima le kma, Israel rao maha pho thoi ya. Bodei khe Kchusoyang Isor bo Iron Dome yo, David Sling yo, akhe Aaron yo se Kchusoyang Isor Israel jati rao no drao sao na. Abo missile defense system yo se. Bodei khe se Kchusoyang Isor abo joto suh sutu ni ostro phai pho, Kchusoyang Isor mthaoh mthaima se abo phui yo se. Bodei khe se Kchusoyang Isor se Israel ni baido mo panda wo Israel maha pho thoi ya. Bo se ro chung sima, Philistine se maha thoi thanngmo chung nuh na. Iran bodei khe brao rocket hoih ye, brao ni ballistic missile akhe hypersonic missile hoihmo, Israel le maha pho thoi ya, ba abo thoinaiha sole sbo se khe Philistine ni keha brouh se thoi thanng ou. Abo le brekhe thoi se khe, abo missile kau hoihmo no, abo no mthaoh sao ye, abo ni bukcho sor bukcho kraikhlai ye se, Palestine ni brouh keha thoi thanng ou. Bodei khe ro chung sima le kmai di, Kchusoyang Isor se Israel ni baido hing ye drao sao ou. Are mi ro chung sima le kmai di, Bible ni prophecy kautma rao pho pungphai tongmo ni mthaima se. Chung next wo chung salai na, Yaman no tei chung salai na. Yaman ni Yahudi blung brouh rao pho Israel no attack khe ou. Brao ni tui ye pho Bible prophecy khe ongma chung nuh ou. Abo ni kautma no buskang wo chung salai na, chung khlai ma tong na. Are mi sathaohmo kautma le kma khe nai di, Israel ni sahka wo baido ong tongnai le Kchusoyang Isor ongmo panda wo Israel jati no le mthoimai ya, brao no le skmoih ye khuimai ya. Bo no chung mchema se. Ami khakchang ha tini no bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámai tong si khe, Chung no mchimai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thai. Khakchang ha.